No kuitit, mis teeme? Mõtlesin, et kui näitan siis teistele ka, mis toimub. Mitu päeva siin tõnnen istun siin autoga? Põlve haige pole või? Ei ole, vana mees. Kõik läheb krampi. Kõik läheb krampi. Võtsid noorema appi või? Just. Õsnaga, pedalboksil on vaja nüüd 5 voldi andur või see panna, jah? Juht andur. Jee. Yeah. Ja mis sina teed? Juhendan. Tööd ei tee või? See ongi töö tegemine juhendamine. Anne. No hea küll. Ma vaatan siis natuke taustal, mis mehed teevad. Õsnaga, Evo saab endale Altechit vaikselt. Ja näitan teile siis natuke kapoti alt ka. See põhiline upgrade, millest ma rääksin. Et me saaksime selle vanakooli ALS-i niimoodi tööle, et selle autoga saab ka pärast sõita, kruisida. Siis on siin nüüd Bossi elektrooniline segusiiber. Ja see point on selles, et varem oli siis vanakooli mehed tegid sedasi, et keerati siis segusiiber nii palju lahti. Et tühi käik oli seal 3000 ja pluss pööret ja siis kui ALS-i kasutati, siis kasutati seda lisaõhku energiaks, et hoida turbot elus. Ja samas kui sa tahtsid kruisida või autot tühi käigul hoida, siis te olete kuulnud, kus ralliautot käivad seda, siis au, hoiavad pööret. See tähendab seda, et piustid katkestati või siis süüdet, noh, kuidas keegi või mis ajuga on. Et hoida seal 1500 pöörde juures, aga proovi selle autoga näiteks katsele sõita ja kruisida, siis noh, see ei ole nagu okei. Ja nüüd see elektrooniline segusiiber võimaldab siis meil teha nii, et kui sa ALS-i aktiveerid, siis see segusiiber alles keeratakse lahti või siis hoitakse mingist pöördest või mingitel tingimustel, mida ma siis näitan teile hiljem, kui ma hakkan seadistama. Aga kruisides on kõik nii, nagu peab. Samas elektrooniline segusiiber võimaldab ära elimineerida tühikäigu mootorid, mis on laisad ja aeglased ja me saame nagu külmkäivitused, me saame soojendusprotsessid, kõik asjad sellise pöördega, nagu me tahame. No, hakkab sobima või? Vaikselt, jah. Järgmine etapp on siis Mitsuga käes ja nüüd räägime siis natuke sellest süütesüsteemist, mis sai upgradeitud tehasest. On tal põhimõtteliselt veiste spark, on põhimõtteliselt 2 silindrit süütavad siis koos. Ja meil oli siis eesmärk teha ikka nagu asi nagu tänapäevaseks ja siis Direct fire, jah, süsteem, et põhimõtteliselt igat silindrit saab eraldi süüdata, lisaks ma saan teha igale silindrile eraldi korrektsiooni. Me saame knoki puhul igat silindrit eraldi reguleerida ja üks võidusüda auto nii peabki välja nägema. Aga tõnn näitab meile nüüd toodet, mida me oleme siin nagu tegelikult testinud ja vaadanud ennem ka, aga nüüd siis läheb siis autopool käikuvat. Ma panen kohvitassi maha, keeran kaamera ringi ja no tõnne, näita, sulle meeldiv, et sa Mallortiga valisid välja mingi ägeda toote. Jah, kuna siin on rallycrossi auto ja siin on näiteks õhuauk, mis ja. On evadel nagu väga standard. Kuum välja saaks. Standardis, juh. Aga probleemiks on see, et kui vihma sajab, siis on siit kõik nagu ujub. Ülevalt esi tuleb ülevalt alla ja kuskilt külle peale ei lähegi. Jah. Ja saigi nagu eesmärgiks otsida siukene süütesüsteemi komplekt, kus siis oleks ikkagi need küünlapesad nagu kaitstud. Oota, see on kummist või? Ei, see on plastikust. Aa, plastikust. Kummitihendid on all. Et jah, et praegusel hetkel me vist leidsime, oli siukene nagu Austraalia tootja nagu 5-0 Ignition. Ja tema on siis teinud siia siukse kiti nagu, mis nagu läheb siia peale, et saad siit tõenata seda. Jah, ta on põhimõtteliselt on kinnitus on juba Bolt on. Jah, see on ilusti freesitud ja anodeeritud ja markeeritud ka, et siia läheb siukene pesa läheb nagu peale, et ei lase siis vihma veel nagu käidi siia küünlauku käidi istutada ennast. Ja muidugi tuleb ka jälgida seda, et siin oleks
siin on siukene äravoolu kanal nurgas. Ja, ja. Et see oleks kõik lahti. Ja, ja. Muidu see vesi koguneb siia pessa ja see ära ei jookse, sest tegelikult siit tagantpoolt ei jooksegi kuhugi. Ainult siit saabki. Ja see ongi siukene käidi äravoolu koht, muidugi originaalis on tal siin siukene kate peal, mis hoiab suuremad pritsmed ära, aga praegusel hetkel see originaal kate enam siia ei mahu. No aga ei ole vaja ka. Ja siin kasutatakse siis neid R35 GTR-i süüte poole, mis siis vähemalt enda võidusõidus on juba ära kasutatud Nissan, noh, ta on põhimõtteliselt siis Nissan Grupi süüte poolid. Siia saab vähemalt 4 millisekundit vist peale lajatada, et peavad need poolid vastu. No sellel autol seda vaja ei ole, aga ütleme niimoodi tõsiselt, ütleme samast mootorist, kui teha näiteks 1000-1500 hobujõudu, siis on juba vaja. Jah, 1500 hobujõudu tegelikult süütab see pool ära küll, nii et oleme, meil vist tuli 1800 hobujõudu. Jah, kuuese lindu. Tuli selles mõttes, selle pooli piir ette nagu. No aga siis mõlla edasi. Ma seest juba vaatsin, kuidas Magnus tegi seda display kinnitust. Ja see on tal praegu hetkel veel siin pooleli. Et mõllake ja mina kindlasti näitan teile siis jälle põnevaid tooteid, mida me siis kasutame ja siis proovime ära seletada ka, miks me seda teeme. Tõnn on seda juhmestiku siin juba ehitanud ja kindlasti ta tahaks piikalt teile rääkida, mis tange ja milliseid nippe ta kasutab juhmestiku tegemisel, aga kõik asju ei saa avaldada. Tähtis on see, et see juhmestik kestaks seal aastaid ja kui mootor käib maha peale, neid juhmed sikutatakse, pistikuid kiiresti on vaja seal midagi teha, siis midagi alla ei annaks, et see on ka hästi oluline ja õli ei pääseks ja niiskus ei pääseks ligi. Kohe saame teada, vaata, mees läheb praegu uhke näoga. Noh, läheb käima või läheb. Ma süüda sisse vaatame, kas teeb bensipumba Prime ka. Tegi. Kellad ärkavad kohe ellu. Kontakt. No nii. Noh, oled näinud niukest asja. Oled uhke ka või? Natuke nii käigu see pööra on kõrge. Oled kontrolled duty, vaata. Tõenda õige, selle ma pain õigeks. Ma olen lihtsalt see base duty tõmb alla, vaata järgmine. Vaat sealt tõmb alla, jah. Tore, kui plaan õnnestus. Homme küll on võistlus, aga autoomanik seekord laenutab või rendib teise auto, et hoida kätt soojas. Nüüd siis nädala algus Tünosse ja siis juba testima, nii et oleks äge näha, kuidas siis meile Altechiga õnnestub see auto sõitma panna versus siis vana Motecaga. Ma olen väga optimistlik ja selles mõttes enesekindel, et see auto hakkab oluliselt paremini sõitma. Lubasin, et kui Evo Tünos, siis räägin natukene pikemalt sellest autost. Ja alustame siis sellest, et te nägite kõik seda, et Tõnis hakkas sinna paigaldama Altechi aju. Seal oli väike süütesüsteemi upgrade, seal sai mõned funksionaalsused muudetud, lisaks veel ka siis elektrooniline segu siiber, Drive Wire. Ja ma põgusalt peatusin seal peal, et miks see hea on, et ma saan selle autoga kruisida ja kui ma lülitan ALS-i sisse, siis siin on vanakooli ALS, mis siis kogu energia toidetakse läbi mootori ja hoitakse siis turbot
elus vastavalt nii nagu siis juht soovib või vastavalt rajale. Ja nüüd mul oli siis rõõm sõita selle autoga garaasist, kus me panime selle auto sisuliselt peisseadega tööle. Ma tegin seal oma siis nipid trikid juba sisse, oma nägemuse, süütetabelid, kütusetabelid. Ja ma sõitsin selle autoga 3 kilomeetrit meie tünosse ja see sõidab nagu iga teine tehase Evo. Vaikne, sujuv, mõnus ja ma julgesin kaasi ka põhja vajutada vahepeal ja kõik töötab nii nagu peab. Ja see teeb ainult rõõmu sellepärast, et see oligi ju põhjus, miks me upgradeisime vana Moteki siis Altechi vastu, et me saaksime teha tänapäevased lahendusi ja see auto oleks siis ka ülesõitudel stageide vahel nagu normaalselt sõidetav. Samas saaks siis ALS-i ja siis kaasipedaali vastavalt siis juhi soovidele või siis rajale seadistada. Ja nüüd Lauri panebki selle auto kinni ja siis ma juba räägin sellest konkreetsest ajust, mis siia peale sai, miks me selle aju panime ja mis on selle eelised ja millised funksionaalsused või trikke nippe ma siis seal kasutan, sest et ma ei jäta midagi saladuseks. Et kellel ma siin ikka varjan, et kes tahab, teeb järgi, kes oskab, teeb järgi, kes ei oska, elistab mulle, ma aitan. Nii et ootame ära, Lauri topib kõik kinni rehvirehud paika ja hakkame möllama. Kui mul õigus mulle meeldib, seadistada aju, mis hallub, kus ma saan viia ellu oma ideid, nippe, trikke teha, mis ma tahan on ju. Ja nüüd ma näitan teile siis siia alla, mis asi on. Tegemist on siis Altech Nexus R3 ja see ei ole enam EKU, vaid see on WCU, see on siis nagu autojuht moodul. See näeb seda, et ta ei juhi ainult mootorid, sa saad teda kasutada näiteks erinevate funksioonide, mida iganes, kas kojameeste, ma ei tea, kiiruse piirajate,
tulede, vilede ja signaalide ja ütleme siis ventilaatorit ja ma ei tea, mille jaoks iganes sa soovid kasutada seda. Antud auto kasutab nüüd R3 mudelit, kus on neli PMU väljundit ja me kasutame need põhimõtteliselt siis ainult kütusepumpa ventilaatorite. Me tegime veel varu ventilaatori väljundi kliendilest, et see mootor läheb soojaks ja oli plaan, et ta paneb sinna ise ventilaatori ja ventilaator on autos ja väljund on seadistatud, nii et saab kohe kasutada. Sa saad otse ajust põhimõtteliselt PMU-ga või siis PVM-iga juhtida väljundit niimoodi, et sa paned ventilaatori vaikselt käima ja toota siis üles 100% peale, kui vaja on. Ja kui ei ole vaja, no, siis läheb nulli tagasi. Ja see tagab selle, et sul mootorist ei võeta või ütleme siis autost ei võeta nagu korraga näiteks mingisugune 50 amprit voolu ära, mis on siis võidusid autodel suur probleem, sest et seal on reeglina väikse mahuga akud ja see ei võimalda teha siis sellist asja, et sa pead kaks ventilaatorit mõlemad 30 amprisid ja korraga need aktiveerides siis saab nalja, see auto põhimõtteliselt sureb ära. Aga süüte poole te nägite, nüüd ma sain need testida, ise te kuulete taustaks, kuidas see ALS töötab, kuidas launch töötab, kuidas auto üldse toodab hobujõudu ja nüüd ma lähengi graafiku juurde ja näitan teile siis palju siis üks ralliauto 34 millise kõriga toodab. Sellel ülesse pöördesse ei ole võimalik jõudu teha, sellepärast et see 34 mm kõri piirab selle õhu sissevoolu ära, aga väga eeskujulik 350 hobujõudu ja 723 newtonmeetrit. Ma tegin mitu tõmmet järjest, vaatasin, kuidas hoiab. Näed, põhimõtteliselt on ühe kilovatt või ühe hobujõu ja ühe newtonmeetri sees. Vaata, kus on kurv. 3000 juures on sisuliselt meil kõik olemas, nagu üks ralliauto olema peab. Ja kui ALS-i kasutada, siis tegelikult saab selle seal 2,5 juures peaaegu elama. Nii et kõik nii, nagu plaan oli. Lauri võtab auto maha. Ma siis lähen teen väikse testi tiiru ja vaatame veel üle Altechi kellade seaded, et seda ma teile ei näidanudki. Ma panen süüte sisse. Siin on igasugused põnevad asjad. Siin on siia sai siis panna hoiatused kliendile, et kui õlirõhk on madal, kui kütuserõhk on madal ja kui näiteks ALS läheb aktiivseks, siis ALS-i aktiivsust näidataksegi siis ekraanil suurelt, et nüüd on aktiivne ja sa saad, või siis launch control, et sa tead, et sa oled selle sisse lülitanud. Aga siin, kui me vaatame, me vahetame ka siin lehekülgi, siin all on meil siis launch controlli seaded, keskel on sõike 4000 pööret ja siis ta saab üles alla ise reguleerida 100 pöörde kaupa ja siis paremal pool on siis nupp, mis reguleerib siis ALS-i efektiivsust. Ja siit saame siis vajutada ja vahetada näiteks lehekülgi ja mis iganes sulle meeldib, kui sa oled vanasti mootekki mees, sulle äkki meeldib selline ekraan. Ja loomulikult on olemas ka servismenü diagnostika tegemiseks, et kui on mingid hädad, siis sa saad lehekülgede vahel siis ise klõpsida. Ja näiteks kõiki parameetrid vaadata, mida ka aju näeb. Siin jääb väikene upgrade, ütleme siis arenguks ka. Siia saab panna keypadi, et juhtida ja käivitada autot juba elektroonilise keypadi pealt enne läbi kanni. Ja siia jääb siis ka veel mõned nipid varuks, mida siis tulevikus saab teha. Hetkel meil eelarve ei lubanud ja aega ei olnud, nii et subscribe, like ja kindlasti kommenteerige ja küsige. Võibolla teile mõni küsimus, ma vastan ja näeme juba järgmises videos.
puhvet ikka küll. Kurat, see teeb päeva lõbuseks.